My technical evidence and it is against the law. Okuhana obwengye na munonga okureeba ngu abo abaatungire sente za PDM bazigarure batabahaharize kwaheza ebiro bibiri aha omu rurembo rwa Mbarara. Kiconco Bonny Kashaija Mutungi omuhwezi w'omushugaaniza wa PDM ahabwa Uganda naagira ngu obu n'obwire abo boona abaatungire sente za PDM okuzishashura. Turi aha muramwa mukuru ogu turikugaaniiraho n'ogw'okugira ngu tuhikire omu bwire bw'okushashura esente za PDM. Abantu baamara nazo emyaka ena kuruga tuzitunga kandi nitugira ngu waaheza emyaka ebiri otandikye kushashura. Kwonka omu bwire obu turimu nk'obwire bwa Mutima Orikwera niinyenda kugira nti mukagira obusingye. Murekye kugira obwoba, murekye kweshereka, mwije mwije muhikirire abeebembezi ba saako za PDM, abeebembezi nk'aba abu twine omu kishengye eki abu turikugaaniira nabo, ba kamasho ofiisa aha ma disiturikiti gaitu, muhikirire ba RDC na na ba deputy baabo na ba assistant baabo, mubabuuze, muhikirire aba Pearl Bank, Wendy. Sente eziri nizigambwaho buri parish omu Uganda ekatunga miriyoni bina ahi buri munya Uganda kuruga omu parish egyo na munonga ogwo owashabire buri muntu akatunga miriyoni emwe ei abaire aine kushashura bwanyima y'emyaka ebiri. Ekirungi munonga, Purezidenti Museveni ku yareetsire puroguraamu egyo akagireeta ngu abantu tutunguukye, taragireetsire ngu ebonabonese abantu, taragireetsire ngu ekubinge omu maka gaawe. Mbwenu iwe sebo nyabo owaayakiire esente za PDM omazire nazo emyaka ebiri, ija oze aha Wendi bakugambire oku oraashashure. Ekirungi eki eine munonga, okuhuumurizibwa oku ndikwenda kubareetera n'okugira ngu noikirizana nabo obagambire esente ezi orikubaasa. Buri Sande nainga buri kwezi oba nizo waashashura. Sente ezo zikaba ziine kwera ogwo owaazitungire okuruga omu bworo. Nyima ngu owaatwire embuzi hati yaaziire, owaatwire enkoko yaagizire amahuri, owaatunzire waatairemu na sitooka endiijo, owaagizire ente nayo yaaziire, owaataire amasho omwani n'omu rutookye hati nooguza emyaka ebiri, owaaguzire empunu yaaziire emirundi etaano. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo.